Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım. Kardeşinim artık. Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın. Çayları kim ısmarlıyor o zaman? Bunların ikisi de hafız. Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. O günler geride kaldı Gamze. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım. Kardeşinim artık. Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım. Kardeşinim artık. Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın. Çayları kim ısmarlıyor o zaman? Bunların ikisi de hafız. Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok.
Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Gamze çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. O günler geride kaldı Gamze. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım. Kardeşinim artık. Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin. Çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.